Koj niam, es koj puas kam kuv yuav niam yau na? Es kuv mam li ua txiv nraug hli khiav ncaj nruab nrab ntuag na. Kuv tsis yog aub tso yuav cia koj yuav niam yau los puag rau kuv sab. Koj tsis yog aub es koj yog dev los? Saib koj ntshaw niam yau dhau no ces kuv hais ib yam saib koj puas kam tau, yog koj kam kuv mam cia koj yuav. Los tau kawg, hais los. Yog tias muaj ib hnub muaj ib tug neeg muab kuv mov ua tag lawm koj puas tseem kam yuav kuv? Yog li ces kuv muab niag ntsej muag ntawd tua kiag es kuv mus nyob txiv 10 lub xyoos es koj puas tseem kam tos kuv? Yog li thaum koj rov qab los kuv twb muaj ntsej muag ntawd ib tug me nyuam xav muaj 10 lub xyoo es koj puas tseem kam hlub kuv mas? Yog li ces kuv muab niag kav tsaub ntawd tua kiag tuag es kuv mam li rov qab mus nyob txiv 10 lub xyoos es koj puas kam tos kuv lawm? Koj niag siab phais npaum ko kuv yeej tsis kam yuav koj li os. Yog li ko xwb ces kuv ham tsis txiav txim siab muab koj tua kiag tuag thiab tsam kuv ua ib siab mus nyob txim txog hnub tuag li. Ua cas yog kuv ua no koj ho tsis tau, yog koj no koj ho yuav yuav niam yau? Peb txiv neej muaj cai ua na.